bien. Ahora necesitamos a dos voluntarios que quieran subir con nosotros. ¡Un aplauso! Vómito, conociendo a tus suegros. Ya. ¡Pam, pam, pam! Vómito. Espera, otra vez repite. ¡Pam, pam, pam! Será vomito. Ah, sí. Eso. Vomito conociendo a tus suegros. Ah, ok. Bien, y decimos 3, 2, 1. Ay, Dios mío, esta alarma. ¡Ay! ¡Hijo! ¡Ya voy, mamá! ¡Estoy en el baño! ¿Ah, sí? ¿No se te olvidó que tú ibas para la casa de tu novia hoy? Estas sandalias sí suenan extraños. Es un sonido de mis sandalias. Ah, déjame. ¡Ah! ¡Ya! ¿Quién trayó la puerta así? Era la pistola que estaba utilizando, ¿lo siento, hijo? Ah. Esta es una buena cacería. Sí. ¡Papá, me asustaste! ¿Ah, sí? Pero no te preocupes. Sucede que conocí al suegro, a tu suegro, ¿eh? También es cazador, igual que yo. Y tiene una escopeta mucho más grande que la mía. Papá, no me obligues a ir a visitarme, por favor. Vale, tiene que ser hombre, va para allá, va para allá, va allá. Ah, tú, déjame ese maricón, va. Papá, ¿sabes mi problema cuando conozco los suegros? Me da... También me da. La única manera que lo superes es si vas y te enfrentas a tus miedos. Toma. ¡Papá, no pistola, Dios mío! Es que apenas estoy aprendiendo, hijo. Esto de ser cazador es una labor de hombres. Está bien. Me voy a lavar la cara para calmarme un poco. ¡Papá! ¡La llave me da miedo! Hijo, tú sabes bien cuál es el problema de esta casa. Que la compramos en oferta porque está embrujada. Vale, deja de ser un pendejo y abre la venta llave. Si te sale sangre, es normal. ¡Papá! ¡La llave habló! Está embrujada, hijo, ¿qué esperaba? ¿Es una casa embrujada? Dos horas más tarde. Ding dong. Ding dong. El timbre lo pusieron en el medio de la puerta, ¡qué estúpidos! Que se tira feo. La puerta tiene silenciador Sí, suave. espérate, no fue esto que mi hijo menor haciendo bromas, con que usted es el novio de mi hija, ¿ha fumado hoy? ¿Le salió el olor y suegro? Sí, como marihuana. Ay, yo sabía que no era boca de olores. Podemos fumar aquí también, ¿sabes? Y eso es poco. Calma, ¿qué pasa? Solo un poquito. Papá, Solo un poquito. Suegro, le sonó algo. Creo que es su celular. ¿Aló? Sí, aquí estoy, sí, no se preocupe, pronto lo voy a asustar, ya yo voy para allá, sí, que descanse bien, vale, sí, que me dejan la más grande a mí, vale, sí, ya voy. En un momento, suegro, ¿qué haces ahí? ¿Aló? Sí, mi amor, aquí afuera, pero yo no he pasado la puerta. Hay algo que me está sonando en el estómago. Y yo quiero ir al baño. Si me pisa, sálvame. ¿Cómo hace aquí? Está bien.
Entonces, ¿qué me dice? ¿Quieres sí o no? Ya, calma. Yo no te voy a hacer nada. Pepe. ¿Qué es eso? Ah, es un amigo mío saludándome. Sí, adiós. ¡Ey! Ese es el Pepe. Ya lo veo. Sí, un amigo muy chistoso, ¿eh? Sí, me aseguró. Pero seguro que lo quieres. Suegro, tengo que decirle algo. ¡Pam, pam, pam! La noche que escuché por primera vez ese ruido. Lo escucho ahora mismo, lo estoy escuchando ahora mismo. ¿Cómo es? Ay, suena como a mi casa. Sí, es que la compré junto con tu padre, estaban al 2 por 1. Seguramente es la llave de la cocina. Tengo experiencia. ¿Cómo lo sabes? Esta mañana hubo un suceso muy extraño. ¿Cuál suceso? Abrí la llave y sonó medio. Así mismo. Wow. Pues entonces creo que nos parecemos más de lo que te odiaba sin conocerte. Suegro, tengo que decirle algo. Diga, Su perfume me da. Eso. eso mismo. Sí. Sí, es una esencia que encontré en el baño. Estaba aquí ya, por sí. Huele, hasta suena cuando huele. Está ocupado su baño. Claro, lo único que nadie lo usa, por eso está desocupado. Habita una bruja muerta ahí. Se nota que usted fue con mi papá a comprar el viernes negro. Pero no te preocupes, está muerta, si quieres la puedes usar. Ay, de suegro. Yo no aguanto. Lo siento, suegro. Este programa ha sido censurado, pues mostraba imágenes demasiado gráficas y muy agresivas. Resulta ser que la sangre volaba por todas partes, se les estaban hígados, corazones y todo así muy grotesco. Por lo tanto, hemos decidido censurar esta parte. Fin.